Donald Trumpor uore bodda ekkán beizzoti. Sagaingor mazé becá-becí manúic ókkolóre, pablik ókkolóre erest gorér Bormár hókumote. Bormár zekkán pagoda asé, yíanor mazé zobordos etek PDF or torfóttu. Bormár belek goróyar uore bodda uggúa red maijjé Indiyar hókumote. Zekkán Arkan estet asé Mondu elaka foijjonto, ei elaka ínor mazé becá-becí Rohingya ókkolóre bolazuri trenin dibálla bóliyoré saár eiye. Tongur uore bodda uggúa estraik. Azi óilde 8 Jun 2026, din óilde cómbar. Aziyar riport mutafek añára faisthík riporttán sai. Mizzima Niusor riporte hoitó saádde ki, ze uggúa Bormár militeri asé, junta militeri, ibá Sagaingor mazé zekkán thon asé, Kale thon, yíanottú zobordosti goríyoré, bolazuri goríyoré, am manúic ókkolóre giroftar gorí féler. Giroftar gorédde kiyólla, ítararé bolazuri militerir mazé bótti goríbolla bóliyoré. Mizzimar riport mutafek, decítta maincé hoitó saádde, Bormár ze uggúa hókumotor manúic asé, zen tará oinno maincóre militerir mazé bótti goríbolla bóliyoré, zobordosti goríbolla bóliyoré aiyé, e manúic ín dóla hoóñr fíniyoré aiyé, am manúic aiyé fán aiyé. Toi ítara honsúlar mazé dóri féle, zen néki uggúa manúic ekéla áñçi zargói, rote bóle dicá far, íbaré dóri féle. Yár for ossó zodi thal-thal manúic asé, ére zaiyóre militerir hókumotor garí yían tíya, tíyonor fore kintu thalottú manúic ókkol basíyoré garír mazé tulí féle. Toi ze súlar mazé ítararé dóribolla bóliyoré aiyé, e garí yíanor mazé honókkán nombor plet no táke. Onorá hoói faró hár ekkán garír mazé uggúa nombor táke. Toi ze súlar mazé militerir hókumote hoicca fuain ókkolóre dóribolla bóliyoré aiyé, militerit gólaibólla bóliyoré, e garí ínor mazé honó nombor no táke hoitó saádde. Toi tarfor ammatta ítararé nizonor fore trenin de. Arekkán riport, yián ódde Spring Revolution Daily Newsor torfóttu. E riport yiáne hoitó saádde ki, Bormár mazór elakar mazé zobordos larái solér. Zere zobordos hámela gorédde haré, ze uggúa Bormár hókumot asé, militeri junta, íbar uore hámela gorédde. Ze uggúa PDF asé íbaye, yáni hókumotor uldha ze uggúa parti asé, People's Defence Force, íbaye zobordos etek gorér hoódde Bormár hókumotor uore. Zen néki militerir hókumotor ekkán kemp asé, Pagodaingor mazé ekkán thon asé, Sawar Township, yíanor mazé ekkán militerir kemp asé, ziyánor nam óilde ki Sawamaji. Yíanor uore bodda uggúa hámela goríyoré ze uggúa PDF asé, íbaye militerir kemp yíanoré kobza gorí féle. Ze súlar mazé bagir parti ókkolé zobordos zaga ókkolóre kobza gorí féledde yían dekér, e súlar mazé Bormár ze uggúa militerir cif asé, ehónor president Min Aung Hlaing, íbaye zaga bezagar mazé zobordos etek gorá cúru goijjé hoódde, zen néki dron loiyóre adde bum loiyóre. Toi tarfor air strike goríyoré yó, kiyá ítararé norom goríbolla bóliyoré. Arekkán riport yián óilde ódde Mizzima Newsot aiccé, Indiyar intelligence háfor riportor mazé aiccé, zen néki Indiyar mazé uggúa guruf asé, yáni Enforcement Directorate. Ibár ham ki hoilé zere zere belek thiañ asé, zere zere hárami thiañ ókkol asé, ínor mazé zaiyóre red maron, ínoré sáit goríyoré kobza gorí félon. Yá yó Indiyar mazé aziya alok alok nouwan foijjonto zagar mazé zaiyóre ítara red maijjé hoór. Zere ítara information faiyé de, Bormáttu tará muan 970 kuthi foijjonto thiañ faiyé. Ze súlar mazé ítara red marer, e súlar mazé yá. Zin smagilinolla bóliyoré, belek goríbolla bóliyoré, ar zonoré ar zone kotol goríbolla bóliyoré, éilla éilla torikalla bóliyoré, thiañ ín loiyé hoitó saádde yá. Hóram maincór guruf íbaye. Toi ED hoiyóre ze uggúa húfiya guruf hoiyé, íbaye buzédde, Bormár mazé zettót zobordos larái solér, étolla bóliyoré ítara thiañ foicáre árai no farer. Toi thiañ foicá íba murár rasta loiyóre ítara Indiyar mazé golai féledde, Indiyar mazé luwai rakíbolla bóliyoré. E súlar mazé ítara muúntu fori giyói hoitó saádde, ze súlar mazé red marer e súlat. Arekkán riport, e riport yián óilde Ruáingar hóbor, yátoba Rakhine Frontline Update or torfóttu. E riport yián mutafek yián zana zadde, Arkanor mazé ehón ze hodún Ruáingar nojuwan ókkol asé, Ruáingar fuain ókkol asé, ítarar hálot becá-becí nazuk. Zeén néki Mondu elakar mazé becbák Ruáingar fuaindóre zen tará hoiccá, ítararé eiye dóri féler. Hálake er bútore ze eggúa sikiuriti thim asé, hífazoti thim, ibár hotá mutafek, ibáye hoitó saádde ki, añára ítararé dóribar ekkán moksód asé de yían óilde ki, añárar elakar mazé ekkán hífazoti torika banibólla bóliyoré. Zeén néki onorá yiánttu hom mac ageyó fúinnoila, becá-becí Ruáingar hoiccá fuain ókkolóre eiye dóri felaiyé, yárfore militériye dóri feler. Yárfore boóut báiyaindór honó informécon nái. Zeén taráre eiye dóijje, yátoba militerir hókumote dóijje. Ítara aijjó foijjónto eir kobzar mazé militeri hókumotor tole yó boóut asé. Tóile aijjó foijjónto ítararé ei nóde, ya ére uottú aró dóra curu goijjé hoitó saádde yá. Hífazotir nam loiyóre. Arekkán riport asé de yían óilde ki, Bormar ze eggúa hókumot asé, militeri junta hókumot, Tonggur mazé zeré zeré militerir thíkana ókkol asé, hospital ók, yátoba airforce ók, éilla éilla mochúr mochúr ze hodún militerir zaga asé, íinor uore bodda hámela goijjé. Bormar ze eggúa bagir parthi asé, Brave Warriors for Myanmar hoiyóre íbaye. Arekkán riport asé de yían óilde ki Al Jazeerar torfóttu. Ei riport yíane hoitó saádde ki, ze sular mazé Iran adde Israilor mazé ferecani cúru óiye, é sular mazé Donald Trumpe Benjamin Netanyahuré cúfaric goijjé de ki, tuñí Iranor uore bodola loiyóre strike nogoríyo. É sular mazé Benjamin Netanyahu ná mane, gónta foijjónto no, Iranor uore strike gorá cúru gorí di felaiyé hoódde. Tóile yián loiyóre expert ókkole hoitó saádde ki, Benjamin Netanyahuye Donald Trumpore bodda ekkán beizzoti goilló de yá. Hámaha Benjamin Netanyahuttu Donald Trumpor hotá manon accíl. Yián loiyóre dec duniyaiye ki hoór, Donald Trumpore Benjamin Netanyahu beizzoti gorédde. Benjamin Netanyahuye Donald Trumpor hotáre honó fatta nóde. Cúkuriya, aziyar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.